Well sé maithir thug isteach san amhránaíocht me pe áte bhí sé a gurrán bhíoh sé thug sé chuirigam dul agus órán rá na hánta. Ba bhór an níon méid sin chun mo chuid an maníon a thuirt dom agus bhí sé go húntaach. Sin spúrcágam lim chud ceoil héananig ná, well, sais tros persanta a sethe. Ní hé go bhfuil an aitheantas mór a tásálam an méid hamsidé gur éanamh ná, just an tros persanta a chur inúil agus céalaíanamh an saoil I bhfuirm árán agus I bhfuirm cruthaach.